Use yourself. Man keras man maak hier een woord. Cancel. Don't tell me what to do. I'm not gonna start again. I'm not even trying to lie right now. Brendan, wil je mij zeggen wat hij dan gepozen? Als je maar... Ik moet naar binnen terug. You wanna write a phone to me? Nou. Bro, I wanted to ask you something, bro. You ever think of me? Do I what? Ever think of me, bro? Oh hell nah. Would I take another girl? Yeah. What's another slow version? Yeah, I'll take another girl's version. Yeah. Do you think I like her? I don't know, maybe. Or do you like her? Will you talk for me? Would I twerk for you? Can I have a kiss on the cheek? I bet. Dan, beri ko pa kayo. Tingin gisabihin ni Ina sa first ni bata. Als ze Your hand is not your hand. Kijk als ik iets stuk goed vind. Als ik iets verkeerd doe, dan is het recht. Maar als ik iets verkeerd doe, dan lijkt het alsof ik de wereld in deze stukken gestoken. Nee?